naik. Oke guys, kita menelusuri Gunung Klotok. Tanjakannya memang benar-benar Nah, kalau di Bandung tanjakannya gitu-gitu aja, panjang-panjang tapi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tanjakannya tinggi sekali. Buka tanya. Tanjakannya luar biasa tinggi. Banyak anak-anak kecil main sepeda. Jadi ini tadi ujung Klotok saat penghujungnya. Jalan. Naik turun bergelombang ya jalannya. Wow. Ada wow. Aha. Bebas. Wow. Masuk gua Selo Mangkleng. Oke. Berat. Bayar dewe. Ya. Masuk gua ya. Masuk nyoba aku yo. Sekali aku masuk. Goa Selo Mangkleng. Jadi ini tadi tuh dari ujung Gunung Klotok kan nanjak. Ini nanti kita mau turun, jadi ujung ketemu ujung nih nanti. Di jalannya, jalannya bergelombang dan bertikang-tikung. Oh. Hey,